Tiko saka na lesilesi ni Basi o Viti, tiko na nodatou matanitu tiko e Viti, Kubuna, na nodra lewe tiko gone turaga na Tui Kaba. Tiko na matanitu vakaturaga Burebasaga, na lewe tiko gone marama bale Roko Tui Dreketi. Turaga ni Vunivalu, tiko na lewe ni matanitu veiwekani na Tovata. Na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Au ni vinaka vakalevu ni o ni yaco rawa mai na yakavi ni siga nikua, au kerea veivosoti tale tiko ga niu bera tiko mai. Vinaka. Au sa qiri mai vei noqu deputy secretary, tou sa tekivu mada ga, au qai mai curu koso ga i muri. Ni sa ka ga o koya me sa qai mai, me ta sa qai mai tiko vata. Au vakavinavinaka kina ni o ni tiko. Vinaka saka. Mo vakamatatataka, au sega ni lako tiko mai qo na lako vakapolitiki. Baleta ke au lako mai vakapolitiki, na lako mai kei ratou na lewe ni pati. Qo na lako vakamatanitu. Vinaka saka. Dabe tiko e yasamu qo o Pomo Sawani. Ratou na vu ni rawa mai Lakeba, noqu vu ni Vunivalu tudei, vata kei ratou na vu ni vakalesilesi eratou tiko. Na inaki levu tiko ga ni neitou cowiri tiko e Viti ena gauna oqo, na matanitu e rua na nona itavi. Dua da digitaka na matanitu me veiliutaki vei keda. Kena ikarua, itavi levu taudua ni matanitu me qaravi keda. Keitou lako mai na yakavi ni siga nikua me keitou mai veiqaravi, e dua na tiki ni veiqaravi na kena vakamatatataki na cava soti na itavi e tu ena loma ni matanitu me vakayacora ena vanua keitou sa kacivi kina me keitou veitavitaki keitou kina. Ena yakavi ni siga nikua, au na taura levu vosa ga ena loma ni 20 miniti, vica ga na ka ni veivakaraitaka. Au na vinakata meu na taleva ga, ni vosota ni sa volai tu ga na vosa vavalagi na ka sa volai tu qo. E volai tu ga kina na ka kece vakaitavi kece kina neitou tabana, neitou ministry. Au na via raica tale ga na so na lawa vovou curu tiko mai, na so sa tekivu curu tiko mai vei keda na yabaki qo, so na qai tekivu tiko na yabaki vou. Au na via rogoca tale ga kevaka e so na leqa vakacakacaka, e so na dau tikotiko, so beka e sega ni saumi tu vavinaka, se tiko so na mavoa, se so e tiko so na leqa sa tiko rawa na neitou tabana se bera ni qaravi vavinaka. Via rogoca tale ga nikua. Ke so na ka ni kila ni vinaka kina na neitou tabana na nona veiqaravi, au via rogoca. Ke so tale na vanua e malumalumu kina na nodratou veiqaravi na vakalesilesi, via rogoca tale ga. Meda itavi levu tiko meda kila na ituvaki ni veiqaravi, meda rawa ni vinaka kina na noda veiqaravi. Ni sa na raica ga, ni vosota ni sa volai tiko vakababa na sa na ka qo, sa volai toka sa na qo na yaca ni neitou ministry, sa raica toka Employment, Productivity, Industrial Relations, e? Veivakacakacakataki, productivity na vuavuai. Kena sagai me vuavuai na veivanua ni cakacaka. Industrial Relations na veimaliwai vakacakacaka. E a yaca ni ministry, volai toka e ra, dua na vosa ya, decent work and employment growth. Qo na tatadra se raivotu se na ka e vinakata na tabacakacaka oqo, me nona itavi kina matanitu e Viti me keitou yacova. Me rawa ni kauti keda vata e Viti. Na kena vakalevutaki na veivakacakacakataki. Employment growth. Dua ya, me vakalevutaki na veivakacakacakataki. Ia ni gauna sa toso cake na veivakacakacakataki, me basika mai kina na vosa rua toka e liu, decent work. Na veivakacakacakataki ya me kakua ni vakalolomataki na tamata, tabasakani. Kakua na veivakalolomataki. Ya rua na ka bibi vaqara oti neitou tabana. Sa oti mai na vosa volai toka, sa qai volai toka e ra ya na veitabana, va na vei sections, ni raica toka labour standards, productivity, na tabana kece keitou veiqaravi kina. Me toka sara e ra na workers compensation kei na mediation service. E lima na usutu levu, lima na ka lelevu ko na saga tiko na neitou tabacakacaka me rawata. E volai sara toka e ra, volai toka na vosa vavalagi. Kena imatai, vaka ga au sa tukuna tiko, na kena sagai me vakalevutaki na noda vakacakacakataki. Na gauna qo keda sa mai tu vaqo, sa da biuta mai na dela ni yavu. Ke sa sega vei keda na, keda na tiko beka vakaukaua, se rawa toka beka vei keda na teitei, se da rawa toka keda ka da buli keda, e. So na vanua i Suva qo, ke sa sega na cakacaka, sa sega sara ga. Ia laurai toka na valu tukutuku ni veivakacakacakataki e Viti ena loma ni vica na yabaki sa oti qo, sa toso sobu tiko na wiliwili se pasede ni tamata, tabasakani, e sega ni cakacaka tu i Viti. E se tiko ga dua na kena vatagedegede, ke se gadreva tiko na matanitu me rawa ni vakavinakataki na tikina qo. E matai ni ka ena sagai, e sagai me cakacaka vata na veitabana ni matanitu na kena basika mai levu na veigaunisala me rawa kina na cakacaka. Cakacaka qo, ena kena tukuni na cakacaka i Viti, koya e dua e tea tiko ga na kena, e qoliva tiko na kena, o koya sa wili tiko o koya me sa cakacaka, sa rawata tiko na bula. A bibi vei ira na tu mai vavanua, vei ira na tu mai vavanua, ni ra teitei tiko, vei ira wili tiko, ni ra sa rawata tiko na nodra bula vata kei ira. But ni ra tea tiko na kena. Na generate employment growth, na kena vakatosoi, kena vakaturi cake na levu ni veivakacakacakataki, kena ikarua, na ga tukuni tiko ga, na ka au sa tukuni tiko ga, na kena sagai me kakua na veivakalolomataki. Kakua na veivakalolomataki na veivanua kece era cakacaka tu kina vei ira na noda ena veiyasai Viti. Kena ikatolu, kena saga na neitou tabana me dau vakavinakataka na veimaliwai ni tamata cakacaka vata kei taukei ni cakacaka se vei ira na veiliutaki. e dua na vanua ni cakacaka. Me vinaka na veimaliwai. Na kena valavala vavalagi toka qori, good faith employment relations, e? Good faith. Me nodrau veimaliwai, me vakayavutaki na veidinadinati, na dau veirogorogoci, na dau veitalanoataka na leqa e tara na nodrau bula. So na gauna so vei keda, ni keirau sa dau veiba vaqo, dua na ka keirau sega ni tauvata kina kei Poumau. Keirau sega ni mai veitalanoataka, lako ga ya, qai ni talanoa ga sa na qo, sa na qo, sa na qo. Koya dau vakavuna na leqa. Dau kaya vakabibitaki sega ni tu na lawa, ke sa dua na leqa e tiko vei tamata cakacaka vata kei taukei cakacaka, me tiko na gaunisala me rau mai dabe vata, rau veitalanoataka vata, me rau vaqara na gaunisala me vakavinakataki kina. Ke sega ni qai ni tubu me dua na ka levu, e. Ya na good faith employment relations. Sa qai kena ikava, volai toka qori e ra qo na ensure, enforce safe workplaces. E dua na noda dodonu na tamata cakacaka kece e Viti me da cakacaka tiko e dua na vanua ni cakacaka ena sega ni vakaleqai kina na noda bula. Safe workplaces, e? Ni raica na vosa koya toka vaqo i cake sara eso qo, National Occupational Health and Safety. Na dodonu na OHS. Kemuni sa rogoca tu na OHS, e? E dua na ka keitou vakabibitaka. Ni ko cakacaka tiko e dua na vanua ni cakacaka, e tiko na itavi ni taukei ni cakacaka me vakaraica na vanua ni cakacaka me kakua ni vakaleqai kina na nona bula se mavoa o koya e cakacaka tiko. E tiko tale ga na nona itavi, tamata cakacaka, na sakai. E nona veiqaravi tiko na vanua ni cakacaka, na veika e dodonu me cakava me rawa ni taqomaki kina na bula ena vanua ni cakacaka. E na ikava ni ka keitou vakabibitaka. Na kena ikalima, oti sara ni ka volai toka ra qo, ensure social justice. Social justice qo na kena ibalebale, na ka e sa virikotora na lawa me vakarautaka e dua na vanua ni cakacaka ki na dua na tamata cakacaka, na ka kece me vakarautaka na taukei ni cakacaka. E tiko tale ga na ka e virikotora na lawa, na ka dodonu me vakarautaka o tamata cakacaka ki na vanua ni cakacaka, ya tale ga me solia o koya. Me vakarautaka vei kemuni, so na kena ivakaraitaki, ni sa lai cakacaka e dua na vanua, sa itavi ni vanua ni cakacaka me vakarautaka mai na nomu, ko na yaya vata ko mai ki nomu ka ni cakacaka, nomu safety boot, so mai na kemu isau, dua na vale ni cakacaka vinaka mo na cakacaka kina. E tiko tale ga na nomu itavi o iko na tamata cakacaka mo solia vei taukei ni cakacaka. Na nomu kila ka, na ka e ko rawa ni cakava, nomu gauna, na yalo ni cakacaka, sega ni o lai lasutaki, sega ni o lai butako mai vale ni cakacaka, e tiko na nomudrau veidinadinati. E? E ko na ka kece qo na veipasitaki qo ena vakanananu qo ni social justice. Me rau na cakacaka e dau wilika tu me vaka e dua na veisolisoli. O yau, Joni, au lai cakacaka, au kauta yani noqu kila ka, noqu koroi, na yaloqu, na lomaqu taucoko, na kena vinaka taucoko, mo vakayacora na cakacaka, au taukei ni cakacaka, cakacaka ga e so na itavi vei au. E vaka e dua na veisolisoli. Na caka ni gauna e dua vei rau na, o taukei ni cakacaka se tamata cakacaka, rau sega ni sotavi na nodrau gagadre, dau tekivu kina na leqa. E na ka rabailevu na yavutaki tiko na neitou ministry. Ia vica na lawa, vica ga na lawa, au na via tara vakalekaleka vei keda. Dua na lawa e bula tiko na gauna qo e Viti, matanitu mai na yabaki 2014. Mai na yabaki 2014 sa virikotora kina na matanitu na yalayala i ra ni sau e rawa ni saumi kina e dua na tamata cakacaka, tamata saka ni Viti. E mai na 2014. 2014 sa biu kina na yalayala ni sau ya me 2 na dola 1 na aua. Sa mai lade cake na 2015 mai na 2 na dola 1 na aua ki na 2 na dola 32 na sede 1 na aua. 2017 sa lade cake tale na yalayala ni sau i ra qo. Vatokai tiko na vosa vavalagi. Cava na vosa vavalagi, rawa ni kila sega? National minimum wage, e? National, e balebale national, ko vuci Viti taucoko. Minimum, yalayala i ra. Wage, na isau. A lade cake mai na 2017 mai na 2 na dola 32 na sede ki na, ni kila, ni kila sega? 2 na dola 68 na sede. Na 2 na dola 68 na sede, na yalayala i ra e dodonu me dua e saumi kina na cakacaka kece ga. Ke mada ga e dua e kotora mai me lai meimei, ko na makubumu, mo kaya vua, mai meimei toka mada ko na gone qo dua na siga, mo se lako mada i Navua, se lako Nausori, lesu mai. Na saumi koya vaaua, ena vakatabui vakamatanitu me lailai na ilavo solia vei tamata cakacaka mai na 2 na dola 68 na sede. Sa taura rawa, e? Ke taura na e dua me mai sua ki nomu lomatavi. Tukuna me sua ki nomu lomatavi, siga tolu. 8 na aua dua na siga. Cava iko na sauma vua? $2.68 per hour. Tabu ni lailai. Me gauna ga sa lailai kina, koya sa rawa ni kauti iko mai. Veitalia mada ga ke sega ni o kabani. Ke o saumi koya ga ena nomu itutu ga vaka lewe ni vanua, sauma e dua me cakacaka, ia mo sauma vua na ilavo qo. E matata, e? Yalayala ni Sawera. Cava e biu kina na Yala ni Sawera qo? Me ra taqomaki, ra dau vakalolomataki. Au sa levu na vanua, na kena vanua levu. Koya e saumi e 1 na dola 1 na aua, 1 na dola 30 na sede 1 na aua, 2 na dola 1 na aua. Ka kece qo e dodonu. So na vanua, na nodratou lako beka i baki liu e vanua levu, e 10 na dola 1 na siga. Qo ko ra cakacaka tu, kila dua na gone ya, ko na loga pai ni dau caka mai na kena dra. Ra dau caka tu mai, ra caka tu mai na kena. E caka tu mai, ia so ra mani mai, 10 na dola 1 na siga. Biu na lawa qo me ra ni taqomaki ira na cakacaka tiko ra ena vakabibi vei ira na veivanua ni cakacaka ko e sega ni ra rawa ka vakalevu. Qo na sitoa, keda na tu vaqo. So na vanua dau vakaleqai kina ka qo, ira na dau cakacaka tu na veikoronivuli. Kila, ira na dau handyman, ira na dau sasamaki. So vei ira qo ra saumi tu ga na 1 na dola, 1 na dola 50 na sede 1 na aua. E tabu vakalawa. Sa taura na ka au tukuna tiko, e? Yalayala ni Sawera, 2 na dola 68 na sede 1 na aua. So ra kaya me lade cake na 5 se na 10. Ke lade cake na 5 na 10, se macala era bisinisi sara, era na sauma rawa sega. Ke ra sega ni sauma rawa na bisinisi ya, ke suru na bisinisi ya, sega ni dua e cakacaka. E biu toka na yalayala ya, 2 na dola 68 na sede 1 na aua. Baleta ni tukutuku ya, meda kila, meda veitalanoataka. Dua tani a lako mai, me cakacaka i ke, 2 na dola 1 na aua. Tabu. Tabu ya. 2 na dola 68 na sede 1 na aua, sa lako cake. Matai ni tukutuku ya. Kena ikarua. Sa qai vakacavara tani, so vei kemuni, sa tiko vei kemuni na tiki ni pepa qo. Ni sa rai tu na tiki ni pepa qo. Sa qai virikotora tale na matanitu ena 10 na veimataqali wasewase ni vanua ni cakacaka qo. E vakacavara tale kina na matanitu e so na yavu ni sau vovou tale. Ke sa na rai na tiki ni pepa toka matamuni. E volai toka e cake, Minimum Terms and Conditions of Employment Wages Regulation 2017. Sa qai volai toka qo na 10 na vanua ni cakacaka, ni raica printing trade, printing, sa raica e sa na mawi, e? Printing, vanua ni tabaivola, wholesale and retail trade, na sitoa lelevu, na hotel and catering, otela vata kei na vanua ni vale ni kana, garment industry, vale ni culacula, sawmilling and logging industry, vanua ni takau vata kei na varokau. Road transport, na veiusa kei gaunisala. Building, civil, electrical engineering trade. Tara vale, caka gaunisala, tara wavu, cakacaka vakalivaliva, cakacaka vakaengineer. So na trade ya. Sa qai tiko na manufacturing, buli yaya. So beka vei keda cakacaka tu i walu i flour mill se vei so na kabani vaya, era umani tu na ka qo. Mining and quarrying industry, na keli vatu talei, na kena lai kau mai na qereqere vata kei na luku, na veiuciwai, so na cakacaka kena. Vata kei na security service. Ni sa raica. Sa qai vakacavara na matanitu na yalayala e ra ni ka e dodonu me soli vua na dua na tamata, tamata cakacaka ena veivanua kece ni cakacaka qo. Ni raica kena imatai ko vakababa toka ya, e vakamatatataki kina na aua ni cakacaka e dodonu me cakacaka kina e dua ena dua na siga. Ni raica kena imatai, aua ni cakacaka ena printing trade, cava volai toka kina? 9 hours by 5 days. Ke baleta ke ko cakacaka ga mai na Moniti kei na Vakaraubuka, na balavu duadua ni aua dodonu mo cakacakataka e 9 na aua. Ke ko cakacaka Moniti kei na Vakaraubuka, e? 9 na aua dua na siga, ke baleta 45 hours dua na macawa, e? Ia. Ka na laini ra, ni raica kina, volai toka na 8 hours by 6 days. Io, ke ko cakacaka, na boso. Iko na mo cakacaka Moniti kei na Vakarauwai. Dua na siga iko dodonu mo cakacakataka e 8 na aua. Na matata, e? Vakalawataki tu na levu ni aua ni cakacaka. Sa qai tarava, volai toka paid public holiday. Ke ko sa cakacaka tiko dua na vula ni cakacaka, sa sivia na vula tolu nomu cakacaka, sa tekivu curu mai vei iko na dodonu me sa saumi vei iko e levu na macala qo. Wili kina paid public holiday, okay? After 3 months, public holiday, 3 months, sa qai apply. Oi, vale mai sa tekivu cakacaka kina, ke sa lako mai, kila se qai oti ga qo dua na holiday, kila me lako tu kina Labasa. Ika7 ni September, ni kila? Holiday ni cava? Constitution Day. Na lawa qo e tu mai, ke sa cakacaka tiko, na siga ni Constitution Day, ko rawa ni tiko mai vale, mo gade tu, iko saumi tiko ga. Saumi tiko ga. Ena balebale public holiday. Ia ke dua mo tiko mai vale, o saumi tiko ga, me tukuna boss mo mai cakacaka, dua tale na ikaveisau me taqe cake. Me vakaroataki na ikaveisau. Ena balebale public holiday. Ena noda dodonu. Ka qo me da kila tiko, me da kila, levu na vanua ni cakacaka lako kina. Sau ni public holiday se sega, dua tu ga na isau. Ena veivakalolomataki. E sega na ka keitou saga tiko me keitou vakarutai, na veivakalolomataki vaya. Sa qai mai tiko na katolu ni kena rau qo na rates. Ni raica qo sa volai tu na Da raica mada vei iratou na cakacaka na sitoa. Ni levu beka na tu vei Qauia qo ra cakacaka tu na veisitoa qo i Lami Sugar. Ni raica wholesale and retail trade, e biu kina na kedra isau na veimataqali cakacaka. Cashier, vica na yala ni sau ni ra ni cashier? 3.12, e? Clerk, $3.12, koto mai driver light goods, driver heavy goods, forklift operator. E vakamatatataka toka tu na lawa qo na yalayala i ra ni sau. E? Vaka raica tale beka e vei ira na hotel and catering trade, barman, clerk, cook, general worker, house worker, e biu tiko na yalayala i ra ni sau. Ni sa taura tu na ka au vakaraitaka tiko mai na veivanua ni cakacaka qo ni kena. E biu mai kina na cakacaka qo, cava na yalayala i ra ni sau. Ke baleta e dua e dua tiko nomu sitoa, ke dua e vakasitoa tiko qo, ena noda loma ni tikotiko vakaturaga, sauma tiko e dua me dau cashier, ko me dau taura na ilavo, veisautaka. E vica na ilavo me sauma tiko vei koya e cakacaka tiko ya? 3 na dola tiko 2 na sede. Ke ko sauma tiko vaya 2 na dola 1 na aua, qori sa cala tiko. Sa rogoca? Io. Qo na yalayala i ra. So na sitoa tu qo e Suva, era ni sauma 6 na dola, 7 na dola, qai nona. E rawa ni lako cake na ka. E tabu ga me sivita na qo, na wilika tu dua na floor. E tabu ni o lako ruku ni vale. Rawa ga ni lako cake. Na floor qo na yalayala i ra. Tabu ni o lailai mai na yalayala i ra ko tovo. Ni ka sa matata, e? A qai toka tale qo, ka sa qai tarava, volai tu qo na vosa qo na overtime. Vosa na overtime, vaka vakamacalataka tiko, iko cakacaka tiko na lima na siga dua na macawa, tukuna tiko na lawa, o iko tamata ga, e vakayalayala ga na nomu kaukaua vaka na yagomu. Iko mo cakacaka ga na loma ni 9 na aua mo sa levu. Ia ke sa mani tukuna toka i cakacaka me toso tale na nomu cakacaka, sa donu mo cegu, ni 9 na aua, na donu me 9 ga na aua, me toso tale na 1 se 2 na aua, na kemu isau me sa na toso cake. Ni raica vei ira na printing trade, volai toka qo, first 4 hours, time and a half, and thereafter double time. Ke baleta ke dua e cakacaka tiko beka na printing company qo. Cava na printing company? Quality Print. Dua e cakacaka na Quality Print, dua me tekivu beka na 7, suka beka na 5, e sa 9 hours, e. Oti ya qai tukuna o boso, o iko mo cakacaka tale 4 na aua, mo qai suka na 9. Ke saumi tiko o boso mai na 4 na dola 1 na aua, mai na 7 na mataka ki na 5, vaka ni ko sa tekivu cakacaka tale mai na 5 ki na 9, ya sa dua me vica kemu isau? Me sa time and a half, sa na vica? 6 na dola 1 na aua. Ni sa rogoca tiko ya? First 4 hours na printing trade, e donu me time and a half. $4 plus $2 equals $6 an hour. E ya na lawa vaka na printing trade. Ke ni na raica vaka na wholesale and retail trade, me duidui. Raica na wholesale and retail trade, tu kina first 2 hours, time and a half. Ke baleta e donu mo suka na 5, qai tukuna o boso, cakacaka tale me yacova na vica? Na 7. First 2 hours. First 2 hours ga time and a half. Ke oti na first 2 hours ya, a volai qo sa donu mo double time. Au sa levu na vanua au sa gole kina, au sa sotava eso. E vica na kemu isau? 3 na dola 1 na aua. Donu mo suka na 5, ni ko suka na 10. E vica na kemu isau mai na 9 ki na 10? E 3 na dola 1 na aua. Vaka mai na 7 ki na 8, 3 na dola 1 na aua. E cala ya. Vanua sa siviti kina na yalayala ni levu ni aua donu mo cakacaka tale 1 na yabaki, sa donu me lave cake na isau. Nuitaka ni sa matata ya. Ya ke ko cakacaka na dua vei ira na vanua ni cakacaka ko volai tiko. Overtime, sa qai tiko tale ga na sick leave. Ke ko sa cakacaka na dua na kabani na dua na yabaki taucoko, tekivu na dodonu, na gauna o iko tauvimate kina, tauvimate. Tauvimate. Sini o vucesa na lai cakacaka, o qai mai lako na dau tevutevu. Se sivia vei iko na gone yaqona na bogi ni Siga Tabu, tara bibi beka wale na soqosoqo ni turaga. Na keitou mai tabacakacaka o Kalabu, macawa sa oti, bogi ni Siga Tabu, keitou reki ni tabacakacaka lailai. So ya, au kila qai maca tiko na 11 ya, mataka sa via dredre sara na cakacaka. Ya, sini o koya. Qo dua na ka e dau vakaleqai keda qo. So na gauna vei keda na sick leave, na kena ibalebale, iko sa cakacaka tiko mai dua na kabani, sa raica na kabani na nomu dina kei na kabani ya, nomu solia tiko nomu gauna, nomu kila ka, e tu na kabani na nomu dina qori, na gauna iko tauvimate kina, tauvimate, leqa na yagomu, vakacegu. Vakacegu na yagomu, au na sovi iko tiko ga. Tiko dua na veidina. So vei keda, eda dau vakayagataka tiko vakaca. Au dau tukuna mai neitou valenilotu, ke iko vakayagataka cala tiko na sick leave, kila tiko iko sa butako tiko. O butako tiko. So dua na soqo ni tevutevu se cava, dua mada na six sheet. Ia, au sa butaka. Ke o qai mai tuki tevali tiko na Siga Tabu, o tuki tiko na tevali, o qarauna na dina kei na savasava ni Kalou, ia kakua ni o six sheet lasulasu. Qarauna na ka vata tiko. Eda sega ni veidutaitaka na ka eda tukuna ena veisiga kei na ka eda vola tiko. Six sheet, ia, ka tiko mai na kena dodonu. E 10 na siga, baleta qo dua na ka ratou complain taka mai o ratou kei cakacaka. Ratou kei cakacaka, ka au kaya tiko qo na cakacaka e dua na veisoli. Ratou kei cakacaka solia nona dina, o tamata cakacaka, o ratou kei cakacaka, ratou na ka e solia mai vei tamata cakacaka, e? Tiko e dua na veisolisoli, sa qai tiko tale qori na annual leave. Annual leave, kevaka e dua sa cakacaka ena dua na yabaki taucoko, e donu me sauma o taukei ni cakacaka e 10 na siga, 10 na siga ni cakacaka, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, ena dua na yabaki me gade kina. Me davo i vale, baleta na yago toka e sega ni vaka na misini. Tiko na gauna donu me vakacegu kina, vakacegu na vakasama. Kila ga, vaka ga na ka tukuna na Kalou, e. O na siga ni Job, kena ikavitu, vakacegu. Ia vakacakacaka sega, iko cakacaka mai na 50 na macawa. E vica na macawa dua na yabaki? 52. Na lawa ni cakacaka tukuna ni iko cakacaka 50 na macawa. Rua na macawa ya me nomu macawa ni vakacegu. Na vakacegu ni yagomu. Vakavoui na nomu vakanananu, kaukaua ni yagomu, macawa, oti na macawa rua ya ke mai cakacaka tale. Ya na dodonu ni kei. Au sa sotava tale ga eso, levu cakacaka toka sa lako tu ga. Watchman. Moniti ki na Moniti, 12 na aua na veibogi lako tu, ya, cala tu ya. E, cala. Donu me tiko na gauna ni gade. Donu me saumi na gauna ni gade. Tiko tale ga qo na meal allowance, ni sa raica toka na meal allowance, e? Kevaka donu me iko suka na 5, me tukuna o taukei ni cakacaka, iko mo toso tale, lai suka na 7. Baleta na 5 na kaloko ya sa donu mo lako i vale, me sa lai saka mai dua na kemu veleti kakana vinaka mo kania. Ia ke sa tukuna o boso, toso nomu cakacaka. Mai na gauna iko donu mo suka kina, sa nona itavi ko na cakacaka me vakarautaka na kakana mo kania. Ena gauna sa toso kina nomu cakacaka. Ni raica, volai toka qori. Ena printing tray, volai toka qo, meal allowance, $6 or a decent hot meal. Ko me vakasaqara mai dua na kemu veleti kakana, katakata. Sega ni koya sa bulasi tu. Ka katakata. Ke sega ya, sauma koya vei koya e vica? 6 na dola, e? 6 na dola dua na ka, ko volai toka meal allowance. E? E na dodonu ni tamata cakacaka. Kena ka tarava tiko qo ni raica, subsistence allowance. Ke dua vei keda ke cakacaka tiko dua na vanua ni taravale. Qo na kabani qo ka ra vakamosi voli tiko vei keitou. Dua qo na taravale. Dua na ka na levu ni complain. Au tiko mada ga na macawa qo, dua e qiri mai, keitou sega ni saumi tu. Dua na cakacaka i kea, keitou sega ni saumi. Se saumi ga vei mama ni sau, sa qai saumi tale tu vaqo. Na keimami kau mai dua na vanua ki dua na vanua, sa mada dua na ilavo soli vei keimami. Ia na allowance qo, volai tu na subsistence allowance, kena ibalebale. Kevaka e dua na cakacaka ni taravale lako mai Lami, me tukuna, au sa mai tauri kemudou i ke, dou mai cakacaka tiko i Lami. Au sa tara vale oti ke, sa oti na vale qo, sa tukuna o boso. Kemudou, tou sa lako vata mada i Ba, me tou lai tara vale i Ba. Oti sa lako tamata cakacaka me lai cakacaka i Ba, ko mai na tauri ga na kena isau, na meal allowance, na kena na tauri tu ga. Ia me na saumi tale ga vakadua na ilavo, baleta ni tukitaki na vanua a cakacaka kina ki na dua na vanua tani. Ia, na subsistence allowance. Ia raica vei ira na taravale. Building and civil, me volai toka qo, $6.50 with quarters. E baleta ke vakarautaka o taukei ni cakacaka na vanua vei iko mo moce kina. Iko na quarters leqa vei iko, $6.50 na sede qo me soli kemu, e. E ke sega ni dua na vanua iko mo moce kina, me na solia koya e $8.60 na sede. Me baleta na kemu kana, vata kei na vanua mo moce kina. Era duidui tiko na levu ni subsistence allowance. Ni na raica vei iratou na tabana ni sawmilling. O ratou 17 na dola dua na bogi. Na allowance tu qo, e yavutaki na veidinadinati se na kena veitalanoa vei ira na taukei ni cakacaka vata kei ira na tamata cakacaka e caka na vica na yabaki sa oti, e? Vei tiko kina na vakamacala qo. Nuitaka ni sa matata tiko ya, e? Ni qai raica sa qai tiko tale qo ra, ni toso bese ra, ni raica na vosa qo na casuals. Ni sa raica na casuals. Io, casuals qo, na ibalebale ni casuals, e dua e mai cakacaka ena dua ga na siga, siga tarava cegu, ena ibalebale ni casuals. Au dau vakaraitaka tiko, kevaka e cakacaka tiko vei au o Pomau, ko e cakacaka tiko vei au noqu barman. Cakacaka tiko vei au noqu barman, oti ya, au saumi koya tiko na 4 na dola dua na aua. Ena noqu hotel. Johnny's Hotel. Dua na siga sega ni lako o Pomau me cakacaka, sa sega ni dua mai barman, au sa na kaya, ei, dua na iko mada mai Keni. Na mai barman nikua. Ni lako mai o Keni ya, koya na mai wili tu vaka casual, cakacaka vei au dua na siga cegu tale. Na sega ni rawa niu saumi Keni ena isau ga au sauma vei Pomau. Vakamau, koya permanent tiko vei au, au sauma ga va na dola. Ni lako mai o Keni, na isau kei Keni me na levu cake mai na ilavo au sauma vei Vakamau. Ni raica na ka volai toka qo, na casuals qo, ni raica va na hotel and catering trade. E tukuna vaqo, 25%, va na sign qo, va na greater than, e? 25% greater than minimum rates. Ni saumi koya tiko va na dola dua na aua, ni lako mai o casual, au na sauma vaya e 6 na dola dua na aua. Is it? 4, 5, e? $5, 25%. Ena 5 na dola. Baleta o casual e levu cake na kena isau. Ni sa toro tiko ga? Io, ia na casual, na casual koya e cakacaka ga dua na siga, siga tarava e cegu, na siga ga e cakacaka kina e soli. Cakacaka ni koya e soli. So e dau tukuna, au cakacaka tu macawa, macawa lia, macawa tolu, au casual tu, koya sa sega ni wili vaka-casual qori. Sega ni wili vaka-casual. Qori na casual qo, era na sega ni toro na sick leave, annual leave, ka kece qo era sega ni toro. Sega ni soli vei ira na annual leave, sega ni soli vei ira na sick leave, bereavement leave, ka kece sega ni soli. Ka ya ko na sega ni soli vei ira na annual leave, na sick leave, ko na ka ya ko tosotaki na kedra isau. Me veibonaji kina na ka era sega ni toro. Ito sa matata ya. Na casual, sa qai mai tiko sara i ra na bereavement leave. Na lawa tiko mai qo. Kevaka e dua e, o iko vakacakacakataka e dua na vanua ni cakacaka, tiko vei iko na dodonu, kevaka e dua e leqa ena loma ni matavuvale, se na loma ni tikotiko, se loma ni dua beka na wekamu mai na koro, tiko vei iko na galala mo ko, me soli vei iko na galala toka i cakacaka. Mo lai tiko na somate na tolu na siga dua na yabaki. Vakavata mai tiko na bereavement leave. Tolu na siga dua na yabaki. E? Ni tu ya sa matata ya? Okay. E so na lawa ga e tu, vinakata me vakamatatataki me da kila tiko na noda dodonu. E so na lawa me vaka me tolu me da cakacaka. Ia, dodonu me ra sotava tiko, ke sega, me ra na sotava na, ke ra lai vakacakacakataki e dua na vanua e sega ni oka kina dua vei iratou na tini qo, ena vauci ira ga na $2.68 na sede dua na aua, vata kei na ka kece qo e tu qo, na overtime, na sick leave, na meal allowance, na ka kece, ena vauci ira vata tiko. Ka donu tiko ga? Ka kece ena vauca tiko na national minimum wage, e? E vica ga na veisau ni lawa au na vinakata meu vakamacalataka tale vei keda ena loma ni dua na lawa vou qo, ko sa lako tiko. Dua na ka sa vakabibitaka tiko na matanitu qo na matavuvale vata kei na lewe ni matavuvale. Ia raica na tuvatuva vou ni lavo ko e lako mai qo, ko na budget vou, e tukuni tiko qo family budget, se family based budget, family focused budget. Dua na ituvatuva ni lavo e vakanamata vakalevu kei na matavuvale. E a ko ni raica kina, ke a so vei ira na noda lewe ni koro qo i Qauia, ke a vakasucu ena vula o Okosita. So vei ira na noda marama ke ra vakasucu ena vula o Okosita. Levu, e? O, Qauia. Na lavo tiko ya, kevaka e dua e vakasucu e dua na matavuvale, na levu ni lavo ratou rawata tiko na matavuvale ya, e tiko mai na 30,000 lako sobu. Kevaka e dua na gone e sucu, na gone ya ena dolavi e dua na account ni baqe, ena soli na loma ni account ya e 1,000 na dola. Ya na kena sagai me soli mai e dua na ilavo me rawa ni vukei na nona susugi cake na gone ya. Baleta au ke sa, ke kaya mada ke marama ya. Noqu loma ni matavuvale keitou rawata tiko na 20,000 dua na yabaki. Niu sa lako ga meu sa lai vakasucu i Suva, meu sa vakasucu kina, ko mai na form, au fill taka, register. Register na gone. Na lako vei iratou na tabana ni birth, death, marriage certificate, na registrar, o ratou na dolava dua na account ni baqe. Na loma ni account ni baqe, o ratou na biuta e loma e 1,000 na dola. Ni gauna ga e sa register kina na gone, e sa rawa na gone ni sucu, o yau na tina, au sa mai tara mai na ilavo ya, 500 na dola, meu vakayagataka vei gone. Voli nona diaper, voli nona sucu, me tiko dua na ilavo, kila ni so vei keda na, so na tina qai sucu mai vaqo na luvena, sega sara ga ni dua na ka tu vei. Na sega ni voli na diaper, sega ni voli na powder, sega ni voli na sovu ni sivi. Na ya na inaki ni lavo oqo, me vukea na tina vata kei na vuvale, me tiko vua dua na ilavo me vukea na gone ya ena gauna se qai sucu mai kina. E si, au, ke sucu na watiqu, au sa cegu tu na cakacaka ni vale ni bikini, au kaya mada ke mai sucu tale e dua, au sa sega ni taura. Baleta ni kequ sa, au sa tiko i cake. Matavuvale ga e tiko na 30,000 lako sobu era na tawa na ilavo oqo. Gauna ga sa register kina na gone, sa rawa ni vakayagataka na 500 na dola ya. 500. 500 sa na qai biu tu me yacova na gauna sa kalasi dua kina. Ia na account ni baqe oqo, na account ni baqe, ke dua nomu account ni baqe, iko na sauma tiko na charge na veivula. Ena raica nomu account e musu tiko na charge. Account oqo ena sega ni musu na kena charge. Me yacova ni sa kalasi dua na gone. Na kena inaki tale tiko ga, o keda na tabaki ni tini sa tu na account. Iko sa rawa ni vakacuru ilavo tiko na account ya. O vakacuru ilavo tiko na account e sega ni charge taki kina e dua na charge. Mada sa kalasi dua kina gone, o sa qai rawa ni toro tale mai na 500 ya me veivuke ena imatai ni yabaki na nomu vuli. Voli beka na uniform se so na ka ni vuli vale. Kena inaki tiko ga me focus tiko ga vei ira na gone. Na ilavo oqo me baleti ira kece ga na gone e sucu. Gone kece ga e sucu. Gone e sucu na loma ni vakamau, gone e sucu na taudaku ni vakamau. Gone kece ga vakarautaki na ilavo oqo me vukea na kena susugi cake na gone. Ni sa toro tiko ga. Sega ni kena ibalebale oqo, e so ra kaya, ke baleta oqo sa na qai levu ga na lai bukete mai vaqo i bukete vale, au sega ni vakabauta ni so na lai bukete tu vaya me na rauta ga na duru. Ni vakatoro tiko na inaki ni veivuke oqo me baleta na gone. Ka tu na veivuke ni matanitu sa tiko vei ira na tina, ko sa ra kunekune tiko, ra tiko e taudaku ni vakamau. Laurai tiko ni levu ira qai sucu mai na gone, sa baca tu na gone, baleta na kakana e kania tiko na tina ni gone, kakana ca. Sega ni kakana noodle. Kemuni tina ni gone, kakua ni kania na noodle. Sega ni dua na ka vinaka e solia vei kemuni. Sivia na kena masi, vakavuna ga na tubu ni dra. E a ko biuta vei keda na program ya na matanitu, kevaka e dua na tina sa kunekune tiko, kevaka coach tiko o koya me lai check tiko, me dau lai clinic, na gone dau lai clinic kina, ena soli vua na voucher ni kakana, me rawa ni volia so na kakana me kania o tina ya, kakana bulabula, me bulabula na gone. Toro tiko. Baleta ke o nanuma mo qai vakania vinaka, so vei keda sa va, sa lai curu sara tu mai valenibula me sa lai vakasucu, sa qai kua ni vaka kakana sa kakana sa bera, gone sa buli tiko i loma, e? Na kakana kania tiko, tiko ni gone, le kana vei kina o. O sa sega ni kila, o sa talanoataka na ka. Oi, ya na dodonu. Sa toro tiko na ka tiko. Veisau levu tale ga tiko na vei ira na marama era cakacaka tiko, era qai kunekune, me sa ra kunekune, me sa ra lai vakasucu. Gauna qo na kalasi na maternity leave, na yacana vavalagi. Maternity leave, na gauna qo e 84 na siga ena dua na gauna ni nomu vakasucu. 84 na siga ena dua na gauna ni vakasucu, dua na soli kina vei vakatokayacaka na galala mo taura nomu leave. Matai ni tolu nomu vakasucu, ke ko cakacaka tiko, dua na soli vei iko nomu full pay. Ka va ni vakasucu na ka ni sa half pay. Sega ni veisau kera, na ka ga ena veisau mai na matai ni January na yabaki vou, na 84 na siga ya sa na vakalevutaki ki na 98 na siga. Qo mai na vakasucu mai na matai ni January na yabaki vou, e? Na cava e vakalevutaki kina? Baleta tale na kauwai ni matanitu me tiko o tina ni gone vata kei luvena ena gauna e sucu kina. Qo dua na gauna dredre, gauna talei duadua. Gauna sa qai sucu kina na dua na ka na vakabibitaka tiko na matanitu, na matai ni vula ono. E sucu mai kina e dua na gone, dua ga na ka me kania, na me kania. Sucu mai vei tinana. Na sucu mai vei tinana sa tu kina na kakana, na wainimate, na ka vinaka kece. So qai vula rua ga, vula tolu sa tekivu lako na cava. Na sucu ni bulumakau. Na bulumakau, e. Na tamata, na sucu ga ni tamata. Ia, so maternity leave ena toso cake na 98 na siga, e. Mai na matai ni January tale ga sa na biu mai kina na lawa ni vakatokai tiko na paternity. Maternity e lewa, paternity tama ni gone. Soli vei tama ni gone, gone sucu kina na luvena, first three. It's all. All. Okay. E au tama ni gone, sucu na noqu lewe ni vale, matai ni luvequ. E soli tale vei au e lima na siga meu gade kina meu tiko vata kei neitou na gauna e, ena matai ni gauna se qai sucu kina. Either immediately before, rawa ni vula tolu ni se bera na vakasucu ya, vata kei na gauna sa vakasucu kina. Lima na siga. Cava tale na kena inaki qo, kena inaki ga me rau tiko ruarua me baleta na nodrau matavuvale. Lima na siga, dua na vakasucu. Matai ni tolu na gone, full pay. Matai ni tolu na gone full pay. Ka va lako yani sa half pay. E so dia kina. Io. Kena iotioti, na leave vou ena biu mai na yabaki vou, e vakatokai na family se vuvale care leave. Family care leave, e? Dua na leave me karua ni tauri me dua na tamata cakacaka kevaka e leqa ena dua ena nomu matavuvale mo lai qaravi koya. A sega sara beka ni dua e tu me qaravi koya. Iko mo rawa ni kerea vei nomudou cakacaka mo leave mai, gade, mo lai qaravi koya e leqa tiko na matavuvale, ia mo saumi tiko ga. Lima na siga na dua na macawa. Family care leave. Na leave tale ga qai tekivuna na yabaki vou, matai ni January. Na family ena loma ni lawa e wili kina o iko na tamata cakacaka, na watimu, o ira na tacimu, o rau na nomu itubutubu vata kei ira na luvemu. Kevaka o yau, ke cakacaka tiko o Komau, me qai curu beka i valenibula e dua na luvena, sega tale ga ni dua me lai raici koya, me lai tiko vata i valenibula, koya ni tolu na siga na nona curu tiko i valenibula, na rawa ni kerea mai o koya na nona leave qo, family care, me lai tiko vata kei luvena, me lai qaravi koya tiko i valenibula. Qo tale ga e na kena vakabibitaki na matavuvale. Kena vakabibitaki na matavuvale mo curu tiko kina leave qo. A matata ya? Paternity leave, tama ni gone, family care leave. Ya na leave ni ka na curu tiko mai ena yabaki vou. Ya na veika na veisau lelevu ya au via vakaraitaka. Ni na raica tiko na cava qo? Banner volai tiko, a volai toka na Labour Standards Service. E dua na ka au via vakabibitaka kina na child labour. Child na gone, labour nona cakacaka. Nona cakacaka na gone ena gauna e sega ni dodonu me cakacaka kina. Nona vakacakacakataki na gone ena veimataqali cakacaka ka tabu vua me vakaitavitaki koya kina. Na lawa e tukuni tiko ni dua na gone e dua e yabaki 18 lako sobu. Ka e gadreva na matanitu vei ira kece na yabaki 18 lako sobu, ena gauna dodonu me ra vuli kina, o ira me ra lako i koronivuli. Ka levu na veivuke sa biuta mai na matanitu me vukei keda me ra lai vuli na gone. Curucuru, na suru, na Weet-Bix, na vodovodo, na ka kece ya. Ia, e sega ni balebale ni child labour ni sa vakatabui sara ga vei ira na gone kece e tu i Viti me ra cakava na cakacaka. E tu na vakamataqali cakacaka. Rawa ni ra veivuke i vale, sasamaki, se dua nomudou sitoa, rawa ni ra mai veivuke tu na sitoa. Se so era vakamakete, suka mai na vuli, rawa ni lai veivuke na makete. E vakatabui ga ni dua na gauna dodonu me lai vuli tiko kina. E tukuni tale vaka, kua mada ni lai vuli, lai volitaka mada na roti qo me rawa ni bula kina na nodatou matavuvale. E, i tama. Ni toro, e? Na gauna e dodonu me vuli kina na gone, o koya me lako i vuli. E? E tiko tale ga e so na cakacaka koya vakatabui sara ga vei ira na gone me ra cakava. Na veimataqali cakacaka e rawa ni vakaleqa na nodra bula. Kena qai tiko vei kemuni so na kena taro, na tiko na kena dau me ra na qai so. E dua na tikina au via vakabibitaka na vakatokai toka na vosa ya na child labour. Vica tale na ka au na via vakaraitaka. Kena ikarua ni yaca na tiko ga National Employment Centre. Qo na neitou tabana dau qaravi ira era vaqara cakacaka. Levu na dau, ni o kila, levu ira na dau ni qauia qo, so sa na rawa tu beka na noda diploma, so sa oti tu na Form 7, Form 6, se bera ni ra rawa tu na nodra cakacaka, e rawa ni ra lako mai vei na National Employment Centre qo, ra mai valia fomu, a mai tiko na veigaunisala eso me keitou na saga me vukei ira kina. Dua na veivuke levu dau caka qo na kena sagai me ra lai vuli cakacaka, vula ono. Kena tukutuku ni vavalagi me ra lai attach. Lai vuli cakacaka vula ono, qai soli tiko vei ira e dua na ilavo ena veimacawa, me ilavo tiko ni nodra veitosoyaki. Ia gauna era lai vuli cakacaka kina, ena levu na ka era na vulica mai na veivanua ni cakacaka. Na levu vei keda, curu mai tu mai na koronivuli veivakarautaki, FNU se vei, levu na ka eda kila, eda se bera ni cakava. Mo na lai cakava kina e dua na ka, o qai kila tiko na kena ivalavala, kila na kena faiva, kena kena faito. Ka qai lai rawata ga na mata sa da lai attach kina. E a dua na veivuke dau cakava na neitou tabana ya, e oka tale tiko ga i ke, o ira lai cakacaka i valagi, ra vukei tiko lai cakacaka i valagi. O na sega ni tara tale na kena vo ya, ni raica tu lai tale toka ga ira qo na workers' compensation. Workers' compensation qo kevaka e dua e mavoa i vale ni cakacaka, na ilavo dodonu me sauma vei taukei ni cakacaka me baleta na nona mavoa. Gauna qo o na kila, kevaka e dua e cakacaka tiko e dua na vanua ni cakacaka, qai mate, ka vakavuna na nona mate na nona cakacaka, o taukei ni cakacaka me na sauma vua na nona matavuvale e dua na ilavo ni kila na kena levu. E 50,000, e? 50,000 na dola. E vaka o au keu cakacaka tiko e Flour Mills of Fiji, keu tu mai e dua na misini, au mate i kea. Ni na qai complain ya, e 50,000 na lako mai watiqu vata kei na luvequ. E na kena lako. Se tiko e kavuka na ligaqu, se kavuka na yavaqu. Tiko na levu ni lavo e saumi kina. Na kena vakamatalai kina ni vakataroga tiko o ratou na vakasese. E rua na ka au na vinakata me da kila tiko. E vakagauna ga E vakayalayala ga na balavu ni gauna e soli kina na noqu tabacakacaka me vakavinakataki e dua na leqa mai vanua ni cakacaka. Kevaka e dua e cakacaka tiko dua na vanua ni cakacaka qai mavoa, ka vinakati me cakacaka na kena veivaqaqai, na kena lai dikevi vakavanua, na kena veika kece tale me caka me rawa ni saumi vua na compensation. E soli ga vei keitou e ono na yabaki me cakacakataki kina. Ke baleta ke lako mai vei au nikua, qai tukuna na minisita, au se mavoa sara na 1990. Sa bera. Keitou rawa. Ono ga na yabaki. Ono ga na yabaki. Ke baleta na 2018 qo, yabaki qo me keitou sa vakaotioti tiko na kisi koya se lako mai na 2012. Ke o qai kauta mai qo na kisi na 2010, sa bera. Ni sa toro tiko na ka au tukuna tiko ya. Na ka vata ga e yaco vei ira kece koya era sega ni sauma na nodra overtime, sega ni sauma na nodra meal allowance, sega ni sauma na nodra annual leave, na sick leave, e soli ga vei keitou ono na yabaki me keitou cakacakataki kina. Ka bibi ni sa yaco ga e dua na leqa, me totolo sara na kena kau mai na kena tukutuku. Me rawa ni sagai, me wili, me vakavinakataki. Au kila sa na yaco mada ga kina noqu vakamacala.